Hey, that's ngay ko. Ingon daro. Hey, hai bu da ingon da to boy khan ba. Lao lao. Chalam balai si pida poro. Pida ma poro. Asida pham se. Se phamo. Das, noina police da paisa pidi si madam kai gino. Aku di pining dri. Ki bagi pi bani. Nanggumba wakal chawa puksil seng manahadi lamdam sida tang bani. Ay nangi nating yampang ningi. Adubo ay lamdam da ay hal lagi. Das, nang na khanga dobdi. Mian sang pa, mitop sang pa, ay ngoda paw loin pidak kadom. Munna khalo. Nadam iram phajang khangna se. Nungsi chana na hingmina se. Chalamba. Lalhau bana kana. Miyam gi yai phana na bangang liba nang busu. Lalhau bani heta haigadra. Mian sahana maitay nupi amaga mari lainarami. Mian dugi marala natraga maitay nupi dugi marala. Pakhum dugi aseng mo wari di. Suning daba mapuroi bana yu thangna bugi damta magi nupi dagi sen neki. Nupi duna kaitheng kumakpani. Gari phangau daba magi khangna chana ba thiduna ahin ke ya lenki. Mapuroi na thausa birak tabdagi nupi ado lamchat nai debi oiraki. Wa makha tagano mitop thangano police station bibi alo ai chale. Magi sidi marwari da karbar tak pagi mong. Hey, go. Yum di mili bro. Mili bro. Le din to tolong he. Kana lege. Le din to tolong he. Kana lege. Mayam sir aikoi bu. Nakoi bu ni. Das sini biari haidu nakoi natra. Mani sir. Aduga shawu shawu haidu kana no. Madusu kuine. Pamjaba mingongni. Oh. Lengbirak pagi marambo. Maitai culture yam pamjaba matik. America chale kuchu siamle. Plastic surgery tawre. Shawu shawu bi mingthol phangle. Sana lipaksi nai khairi ne. Bachana. Hey. Nayamba Ramdas ki lepham da taw. Sir, aigi amba Ramdas ti matam amada leiramne. Chatkire. Madi yam fattaba mini. Fattaba thabak yam tawramini. Laibak sigi satra satri singdagi mahi tamhangani adana sen mayam khongalaga chatkire. Nakhoina maitai leibak ta sen hatpa matpa nupi angang sing hatpa naharon sing khoirang hanba Police Department lengak palu sing busing kok sale khunda leta salak laga ai khoibu section da tahan ba Aikoi leba sigi mangnaba tawbulak nate. Aikoi di lamdam sigi lehauda hinjaba pamjabani. Yum kai furadalan sajage na akoi khanjadi. Akoi nongmadi soidana hangani. Aikoi bulan khanbigani. Oh khalaro leining ba leyu leining ditu hoy Cross. Pamli badi pigini. Das ngaiko. Selkeano 10,000 10,000. Hello. Si pai oi. Sir ai SI move bane
Sir, Mayang Ramdas Misiendo. I Adugi inquiry like ceremony, sir. Sir, okay, sir. Das. Sel khara pibi ko. Adum haina ngasai na hairadi. Lupa chani diya aur isse. Se. Yarini ko. Sunny. Yaman bro. Se. Yar bo. Natau yang manida. Se. Hapsil se. Ay sukhalli ni. Itaw yang bo iram ngani. Hey. Sanale paksida. Hai no humna palida. Shalabadi ken gani noma. Higum leigum. Nangna aingondagi isang sangga yam helene. One day. Nongma matang sabada loge ko. Chase. Ay koy sa nong matang sabado pirage. Manipur sana lebak sida sumami si leirin.